Келер жылы Парижде өтетін жазғы олимпиада ойындарына биыл мамырдан бастап 7 миллионнан астам билет сатылған. Бұл туралы халықаралық олимпиада ойындарының ресми өкілі Маркада мәлімдеді. Сатылымда тағы 3 миллиондай билет бар, бірақ ол сатылымға кезең-кезеңмен шығады. Мәселен, осы айдың аяғында тек 400 мыңы сатылады, билет құны 24 евродан басталады. Естеріңізде сала кетейік, дүниежүзілік дода 2024 жылдың 26 шілдесі мен 11 тамыз аралығында өтеді. Оған қазақстандық спортшыларымыз да қатысады.